Na omwancho omorige tokerana goika ase ekaunti ya Nyamira, nigo abamenyi be chinsemo chia Etono egotoka ari omosasa eward ya Bogichora ebunge ya West Mugirango bagwesokia rituko ria rero na kwemurunganeria obokoreri obo bogenderete koenekigwa kobua mono ase epaara eyio egenderete korosigwa chinsemo echio ase etarekera ebirengo biria bibwenerete. Abamenyi abwo nigo baboririe koenekia buna okoenekia buna epaara eyio yabekirwe omoromu oisaine Na igo korosigwa ebirengo bisaine, gose bibwenerete na kobekwa nonye namakarabati. Omoriki oito Polycarp Okara nigo atwariganirie oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Nemambia ya rero ase ebare yiga igoro chinsemo chi'omosasa goika etono, ebare eyio egendererete koba gekoroisigwa ase abananchi korwa ase ebinyoro ebi iga besoke na korobekana. na kwemurunganeria igoro y'omoengineer oyio okoroisia epaara eye, eyio okoreng'ana amo nabarabwo, etari koroisigwa buna etakeire. Aiga twachire ororo buna abanainchi b'etono, tokorera ase engencho y'oboraai bore ororo bw'epaara. Epaara yaito rirorio yabegetwe omoro omuya abegetwe yonsi. Togochandeka ekero tokoenda iroka miruka, naende nabwo nonya etabekirie omoro. Abanto b'omoro omwe bachete bakabeka omoro omwe enuso, asande mbabegeti. Ebatumete asande, ase arabe mono nao batumete. Bono ebirero biaito nebi, eserekari kamoranche tokorere omoro mwensi batumete. Igo ne chikiromita batamanyete ose. Intwe ntobekeiri maramu ase omosasa gotiira, mpaka iga iga etono nao baikire timbaratobekera omoro. Ebare eyega y'omojumbe koreng'ana amo nabanyakenyoro abo iga nigo besokirie, na goteba buna omoinjini oyio ore ase aye iga nigo atari gokora emeremo yaye buna etakeire, egento bono kiabatire amo namabori amange. Epaara eye tokoreera ney'omochumbe Steve Mogaka nere ogotoroseria. Bono omochando o Steve omwesimigwa oito ntogwanchete. Ebirero biaito kware gochorera epaara buna erosirie, onyare gotokonya etichu buya abanto gwatomete mbarosetie enchera epaara eye ase enchera engiya. Egento egetang'ani otwaremetwe epaara ekaremwa enkare buya kabisa, tobwenerete koboya nonya chigari ibere gose isato. Bono iga matogokwana igo epaara eye ebekire omoromu nonya chigari ibere chitabogerane. Tokoboria iga, inki baremete epaara eye? Onye mbare kobeka momo isaine ende inki bare kobeka omomo enusu enusu ebitumo? Eyende matogokwana iga abande aba ere emechie ime, emeoromu eye, inki yare koonerigwa iga yare kobekwa epaara etokonye? Omweri oye nigo bagenderete koba bakoboria eabisi y'omojumbe bw'ebunge ya West Mugirango Omosike Steve Mogaka gwesokia na koerera eng'ana eye iga eri gokora omochando oyo iga ase egotebekana buna epaara eye iga ase amatuko amagega nigo yagenderire koba gegotigera abange chinkoma kobwatekana amo nogotaraisiwa buya. Abanto b'ekenyoro twatire amo tokorera kamoranche eserekari yaito, aye Sitibu, naye omogambi oito rende, koranche para terosiri, na makara titari kobekwa onye teratabokigwa. Intwe togokura togoteba tobekerwe omoromu, erinde naintwe tobwenere buna abanto bande babwenerete nepaara ere engiya, nonya nepigipigi egoeta. Gaki Steve, kware gocha aye bieka, oche aye bieka omonyene bono iga ase ogwancha kwao, origererie ore buna omoromo obekire, egere otokonye buna abanto bao bagwesimugira ango. Bono tokoboria omweshimiwa ase omoyo bw'ogwancha, onye ekonyarekana, atabokie epaara korwa omosasa korwa bonyunyu ebwate sironga, egere naintwe toraratimoka, abanto toratiga koira nyagetari babunekire. Abana inche taibo mware gotaka? Eki nkoripotera egetasini eke kia obwanchete kia Getembe, korwa iga ase epaara enene korwa ase ensemo chiga chia Bunyoni goika Sironga, ase ekenyoro eke iga ki'omosasa naboigo netono ime ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.